ase nchira yoboikirano ime yomorobori bwansu sabato anene ase entunda elia tokorigeria amagire lesson ase chuma eye enkima narayi kerokende anyareko baga kogoborito ase lesson ye egera to anyareko bato gwekanyaga iga ebench enkima amona balisia kwene kenga to anyareko bato koletera nganyarire koba ga kwa oborita ase lesson asakoboko kwane gukorio elda to kwaningo abanjwa bagurigere kugwa se chinka chiabo PlayStation yandise nabakoni bwakire bya abakomando ito ase ibangeria tayi yamana sana karibu elda onchonga ni manyetenga wiki yako na yanyale koba enki yamono ngotediore obokoleria se wiki engi manga ikwarenge narako batoko sanga ayo magega elda Dominic Bosire karibu sana miyomoroberio Happy Sabbath yomorigereria karibu ime yomoroberio wobwansuwe sabato yamana okegima elda Dominic gwa tokwaniriko torae amonogo sabeli nyarako batoko chaka tia tusabe tata nyasaye bia mona singincho bia bwao waturendera singincho yechu mengima nande bono nkurigere tureringana riao twanchere tata nyasaye utosesenie na gwetani onsi toiterero muiko gomochenu elie kitokwegere mambi abono iga gekoe ba konesko twabere bebeite bitwakorere ase chumengima eligo gosabuku gwaito asere tereso Kristo yoro mutoria amen yamano kegima elda aso sabukuya emambia yabono nyasa onyala ko bagutwanchira e weekend mani rero gosemerenga na igagu inga asore watwariri bagaria gorie benne kwanyale ko bagukuyarigania wekanyire asekero kya ubona gosibarika irubu kendu obobore emambia bono eturungi na kende gano echa ya burugiruga bono naye kanyega guri tunyara ko batogosanga amunaye ochuti abera toigo taragenda ase kanisa nayo nyara ko bagokomanyanga ine ase lesson yechumeye kero kende narai anyarita ko bagogorito na nsemoki anene buna abakristo taranyara ko ba atopoligeria abarisimo ise konganchira ase getabu yokomanuka na kikare ko bage kwegwa oborito ase pote yengima ne getabu igekia okomanuka ne getabu igotwarigania asengencho ya okwirana ku mwana nyasaye oyore Yesu Kristo ekari gukwana igoro yechinga kicho mwerio indu mwanya bantu wose aba Kristo nchera kitogendete ko bato kwyarigani anene ekara tukachigere ko chikoba to kurigireria enjiri eria ya malaika atatu manyete etobiki gose kwate kari gukwana igora mangana atatu yobo ikogose asobo ikobwense na mangana yenjiri ya malaika atatu ayakare ko ba gakoretera asobo ikobwense naye amona nche amangana igato ikire nindira gosemberinga gwikira omwerwe kwote ndanyara ko bato kwyarigania na gusuka angekegima amo na ekerogo keria kyoborotie kira kristara nyara ko bakwirana anyorenga tonele ko bato kwyarigana mange anyare ko bakwando tugatabanga mparo kero kendo morisi bakorigire gitabu gikumanuka baranga ni gitabu kero kende kebwate amangana akose yani njirende akogosereria ubugima bwitu bu Kristo korende no korangeri ko mwerio buna Petri gitabu ya Petri yakabere ngorigire tore kari kari batanga sebuna richinga kichiri kurate rio morisi arenge gakiria nu nabo igo ekurate nero rase chinga kichi chabono korende tari etoigera chikoba ge gosiriense igo tukare ko bato gukwanerense era chikoba gosirigwa kubatikana na omuriro okare na kare karibu elda ototebye kero kende ase wiki etobikinere yi nande na kero kende toganere ko bato koyamanya omwanchwa omorigereria nande karibu imeyo moroberio bwa okoigerere seni ase tukari kurigereri ngana rine rigotanga kumuiro ko monene na komo bonene ere timatige gusio sena omonjorete iga abe gotanga muiro kenya sai na komotogia na komotogia lakini ngaitenga komwa timatige sungu kera na fear God and give glory to him polisi ngaitenga ogonjoro kuyankoringa kumuiro ko monene muiro ko monene ainda omo bonene komo bonene ere. In other words, amangana nara tato toguchikoligereria ase gose amangana naro abere amanena ase chumeye ngima lingana litangani ndiri toguchikobora ningaki ekero tokumuiro ko monene nkiemine tikomuiro ko monene abantu nkwobo atore aranene kwabwa gose no morogie singinja ugoita okwabwa na kuko tokari gukwanera that is the question ina riri swali rinene togochikoiraneria se echuma ya rero nkwaboro monte singinja ro mutambe na ndara gwake chingumia goite wono okona kuko ritogochikorigereria ase chume lakini erese ni ito ni chigosoa sobo imemononga nkikeri togochikokora gento kieke togochikoba tokorigereria ande gento kende gia kabere ntochikorigereria
igoro ng'a ekero okumuiroka omonene ekero okumuiroka omonene ng'aki okumuiroka naende omobonene ekero omuirogete ng'aki okumuiroka na okumuiroka oko kwago koe Nyasaye gento kieke obonene. Omogano nore baruete iga ase ereseni ndaite nochi nobwate nore meaning yaye ebare goteba ng'a omorero no ase bakoroka ekrabu rero gose ng'aki ase okwegokia abanto bono barabumaete mbabwateririe okoigwa DJ chigoteba ng'a on fire ng'a etore bono ritwogete mabere akinire kabisa. Omonto oyomo omorero bwokire nyombe buna bono tore maiga omonto ache korwari intuntore omorero oyo imerende bwokwegokia ng'a omorero bwokire tama omorero bwokire karua nkoyimore the house is on fire bagakora gento kieke bagasiereria lakini ekene kia mang'ana nkiringa omorero nibwogetararia iga inki kiagereta abanto aba mbatekia mang'ana gose mbaira amang'ana aya bare gotebiwa serious naki eke tokare korokia obo rero saa zingine ndire togotwara chigosori chinyinge ase kurate ere serious ase obogima bwaito buna abakristo twayeire buna egeire buna egosori ya okwegitu abarandi ngonya korandi bare bono tiga banyakorandi rende ase eng'encho korandi nabo kore gento kieke ng'a onchoka iranera omonene ase ngosirere bono yabeire gento kieke egekogera mbanarete buna arie ekirabu ng'a on fire bono mbari koira ring'ana riokorandigwa koba gento kieke eriabene igo naki rero tokare gochi korigereria anene ng'aki inkieke togokurerwa tomuiroka omonene. Number 2 ng'aki okumuiroka omonene kobwenerete koa Nyasaye obonene naki naganire rero tochake na egetabu kere gia Deuteronomy chapter 6 ekebungo keri chapter 6 torigererie ekebungo keri gia Deuteronomy chapter 6 togende ekebungo keria kia irenga kia renge keria. Let me look at it. Kebungo nkera Deuteronomy chapter 6 totararigererie key text oso atororo nataka torigererie geto igorere kiarenge ng'a egetabu ekyo kiarenge 6 verse 2 somang nakyo kwiranira Deuteronomy okwiranira Biblia goteba iga ase obogima bwaino bwonsi inwe amo na abana baino na abachukuru baino goika moiroke omonene Nyasaye oino na kobwata emerobirio yaye yonsi yachikirwe n'amachika yonsi ayo inche nkobachika elio nalio amatuko aino arabamange. Thank you. Toirana ase kebungo kerieito kierituko kesoma egatabu gyokomano ka 14 ekefungo gya 12 Biblia goteba ng'a aiga nao abachenu barabe nokoremereria abo babwatete amachika Nyasaye nako babegenwa ase Yesu inkia amachika Nyasaye ase abakristo abwate ase obogima bw'omokristo kero obwatete amachika Nyasaye ekinki gekoroki ase reseni yaito rero tochikoiraneri ng'a ribori rinene ng'aki ekero abegenia babwatete amachika Yesu Kristo inki kebwate nering'ana rito rinene kumuiroka omonene na komobonene mono sana elda asogotoerera ane alio anyare kobaga kurigererirwa ase wiki eye omorisi igonte geta sobe kabisa ase kigusi ase gesongo ndayo chemba tumieta mang'ana mange fear God and give glory to him lakini ase kigusi babigeta sama amang'ana atatoka tunga moiroke Nyasaye na komatogia ndegeto morisi tu asobwa ngo turigeri kumuiroka kagera ase egesongo barigete nga fear oiso kora direct translation wacha ase ke uzi fear na bere more of okwobwa abanga na watanga tonyara ko batoko mobwa ngo Nyasaye kurende ase engane nyarire ko bayi ko bekunga kumuiroka Nyasaye ingi ejeto koiroka lejeto kwobwa mbirigendo kemo ukuiroka no gusika kuigwera okora yara wenere okwoboa iogotama kurwa soria gekoruru jenga na gokorera mabi pore riete tumigeto koiruka ire enjire ngao kubwaririo kurukukwo pono nataka kurigererie kefunge kemonya bera keiga nkinge nje ya irieta rikurukungo bonene kwa Nyasaye
umusumbo nyasaye Musa ekera abana ba Isiraeli barure Misiri baikire ruru bamo machere nyasaye asa otebire Musa iyanko basiringo korigesa obegesa kwekenene na musote bakura ancho monene ngonye guko basiria urusiria talia na segeta kiuma yino kunganya emerongeto na ibiri kunguke emerongeto na ibiri nyasaye karate ebiagate Musa na akirita machiko inse ali nyasaye ligete no koboko kwa yagate kasi nginja bwatinda mwamwe nchenunga abana abaminte ngimo bokorera igabubi mugusukyo manene Kimwanya bantu. Kimwanya agatware ndamwamwe nchenu muntu mobita agutwara ndamwamwe yu ndamwamwe yo gwanja ningao ne ndamwamwe yo kwanga ningao Yasa kamate Musa bonori gachina endoro siboy biruchi chiguruga nkolikera marika machikari gwatukuta gwatete Musa gagoika akamanya gukwanero manene ase okunganye 33 kimukiaye gei 15 na gatatu eronda efeso me 15 na gatatu na 19 oroika emeronge birorenga inkio manene Yasai agukwana okunganye 33 kimugi 15 na kabiri na gatatu togendere goike 20 Musa agotebingo omonene nyorokio bonene bwao nabere ngokwana naye buire lakini nana gokora ndetendo robonene bwao Biblia gotebaiga Musa akamusaba koranche onyorokie obonene bwao omonene akamoiraneria ningore obosiani ubuye bwane ningore obosiani bwane bwonsi boete asobosi bwao nerieta liane inche omonene nindirarie asobosi bwao nimororere amabebe oyo ndarorera amabebe na nimororere amabera oyo ndarorera amabera naende akamokania akamotebia tokonyara korora obosio bwane ekiagera mwanya bantu aise kondra takonyara koba moyo Musa abuli nyasa moro kiki obonene bwayo omateni nkorobie bwane bwita asubuzi bwao naende ninja turiri italiane mwanya bantu ta kondora abe moyo oyo nkororera amabera nimororera amabera oyo nkororera amabere nimororera amabibi poni gaikinga kinyasaye akoro kimusobonene bwaye iye 30 na inyo kunganya ikimukeki agatano narimo igo tuoro kinga inkio bonene bwa nyasaye buni igekwera ngoitara ase Musa atore elieta liaye atore inkio bonene bwaye buri cyakiri kimukeki agatano gotirimbuka omonene agaika orerire ime omonene agaika orerire ime agatenena amonere akararia elieta liaye omonene agaita asobosi bwa Musa akeraria omonene nere nyasaye omanyene amabera nobuya tali omwango bwokoba nenda mwamu nigare nobwanchani butali koera na obwegenwa nigo agokorera abanto chiribu obwanchani butali koera ere nigo akwabera amamocho na ogosaria na ebibe korende tagotiga koa abana na abachokoro egesusuro goika ekiare kia gatatu na egia kane ase ng'encho y'amabe y'abaibori babo ng'ano omonene agaeta asubuzi bwa Musa akararia erieta liaye ekiare Musa amobori ng'a nintagete endora obonene bwao nambe yemekera gwatura igoro ya obonene bwaye iagoteba ng'a omonene igari na amabebe amange amabebe na amabera ime igaikire n'obuya obunge igari omwegenwa igakorenda obwanchani bwaye gochiasa abanto chiribu ase chiribu naende omanya kurwa oteba gakora naende yakwabera ebibe n'amacho y'abanto bonsi naende omanya goika oteba ng'a nonya n'abanto bari bakogenda mamincha yaye rebellion egesongo bakoroka rebellion abanto naende bakobwabera amamacho yaye ebibi byabo korende ekaro baromine tubange pi akoba egesusuro yakoba egesusuro kiagenda ase kiari kia gatatu na kia kane ase abana
asenjire ndenga abantu bombiri emetupa amang'ana ari bagokora amabi agoswasa obogima bwabo abana abamanya kuyakora bobe mono goetania ase chinderi chiabo bono omonene riakurwa egesusuru buna Kaini abeta omobe akegeria abana bae bobe bakaba ababe na abana bamwanya bantekero bachikorigeria abana ba Kaini babanyoma ense gasarikinga kiyanu bakagenda bagaetani chimbibi nomonene agasirie ense goetera ase amachi bono oborende bwa Nyasaye na amabiraye atari koera obwanjene bwaye butari koera amabe baye atari koera oyo kwabere bibi ukwabera amamocho obuya bwaye bwauruka agekora Kristo yoche togutworo kinga inkio oborende bwa Nyasaye buri ngano anekera ari gutwirwa mate yaraboteba omonene babiri egekora bamanyiti ikibagokora Yesu yekera achita senseyi yagoteba ng'a nachire gokora ogwanje kwao o Nyasaye ogochika kwao kubwanchani igokurikire ime yane Zaburi 40 korarigerie kabugo kia gatano na rimo wikikia gatano gatatu yegotworo keringa nekera achita sense agateba ebimwanso biokurugwa nebyo ogosambwa nkwa biganeti korene nachire gokora ogwanje kwao o Nyasaye ogochika kwao igokurikire ime yane ogochika kubwanchani ogochika gukora kingo Nyasaye igoborere bwa Nyasaye nembwingi kerano encheno Nyasaye akoruchuchia sa abana baye aiga twatebanga ano baremereri bwa bachenu bari babwatete amachika Nyasaye naende bakaba no kwigena kwa Yesu okwigena kwa Yesu neke gutokonyora buna neke gutokonyora kurwa somana ni Yesu Kristo gutwa moitebire gwetera senjeri yo kwigena nero gotoebereria ogotoa tugumoitaba twabere twabasome gitabu kia Yohana 14 kabugo kie kemerongo ibere na kitatu gatebanga no muntu karanyanje naenda igwire amegiriane na tata na mwanje na intuntu chasare ntorosio bamenye goito ime yaye kona banchwa omuntu okomwanya sao banene no muntu rojo bachidu bwaye atebe na gusikira maneno nege kwera no gwantungite ande gwanturi bono na koiru buguma bwane koko mo buguma bwao aso na chekira kwibere kera lingana likurwa so munoye igentago korago chaso ibe yao arosio bamenya amanaye bono leta kwibere mbiya ibe yao ekera ibuyire mbweye nere kurukuto komo obanene ndiye mono sana omorisia imambia bono sange karangari kiago amona into gwetera se namba esimi eyirega gwa setithia gona bwe gwetera se mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwe gwetera YouTube Ndizi TV News emambe yabone gratwanya reko batogo twara anene amaigire lesson tokara ko batogo ile se wiki eyenga toteka ko batogo chaka omorisia Dominic totebanga egetabu ya okomanoka negetabu kebwate ekurate enene yogotoreka anene ase chinga kichiri cyo mwali ontoteba oisikuriya sigetabu kerigia Petro ya kabere isato 10 ntara kwali bageri ntara ko batogo korigiria ensemo ende ebiblia goteba iga isato 10 getabu gia Petro ya kabere korende litukorio monene nigorira chebuna omuibi agocha asiritukerio igoro neruo negatureria kenene nebitongwa bya igoro inabisire no murero ogotetenya na ensi na ebinto ebiraroro inabiye omwerio omorisia natakokwana nga ekene kya mangana nga ensi ye ninyare ko bayigukira omwerio Yes. ne iyikira gusaria ensi ye this time round no murero uyurache korende ensi ye ekero muntu gosoma nga ensi gochi gusarigwa no murero omonene nabo kwegure ngari bagariane buna omukristo ekire ensi gochi gobage gusarigwa ndiririeri mbaro kero kende bakuro moyo batabe na linda lyonse biblia yari kirenga ensi ye nesarigwe no murero twensi gotara kare bono nenga kina intu ekurate gotochera asinga kibuneye nagekogera asa malaika asigatabukeria kia okumanuka bono ntigeta somori tunyaro gutokwanira asa okumanuka 14 ikafungo gia 7 nona gali torigire twense sobwamo engana amangana amalaika bali batatu babwate ase ikafungo gia 7 gotanga ntigeta tunchakire ikafungo gia 6 gotanga eriongara mu malaika onde okoiruka igoro gati oyo nigo arenge nenchiri ya kare na kare
okorareria abo bamenyete ase ense ase kere gesaku ne amate na omonwa n'abantu era agateba n'eriogi nonde gatobeke ogokwanera goitogagwo ere agateba n'eriogi rinene moiro kenyasaye na komotogia ekiagera ensa yayo kugambia yaikire omosasi mere oyo otongete igoro na ense n'enyanja n'echisoko chiamache ribori ngobori omorisi kero okwanera unaki kumoiro kanyasaye ose kumoiro komonene ningi koreng'ana na habari ya umaraiko ya nyato bakoreta se ese ng'encho y'omusingi twabeka bwerese nintaete koyoiraneria kumoiro komonene na kumuiwera omonene amo erio egere gotokonye ko murigereria nyare koboga konyora imana eye nare kogania torigererie ekero goteba ng'a kumuiro komonene erio kemanya gotoreta ase ekebungo giito kie rituko ria rero tete nsoma amang'ana ara ase omonu bwa egesongo morisia nabo okogunya onchora fear God kumuiro komonene nki emineti egere mbarete ororo fearing God Kumuiro komonene means to refer him eng'encho no okomoa masikani to refer him, to respect him, kumusikere to admire him. kumwanchaire It involves being loyal to God na ekemokia ebintu biko ikorga kwa musikire no kumuigwera and surrendering to his will. neribweri gochiase chinchire chiaye kubwati chinchire chiaye We must know. ebiao obwati biaye We must know God in order to fear him. oikatumanya nyasaye egintumanya kumuiruka We must understand who he is oikatumanya ng'ere ning'o and what he can do in our lives, na ndenge ntukiara akora asobuguma bwaitu ime like Abraham. buna Abraham We must put our focus on God instead of ourselves. oikatumurigerio manane birengeri bitu bika so manane bigario kubike So that means God must be first. asenjere ndenga nyasaye goikabe oyo bwitangani Igo inkinata getegotebia omwanchi omorigereri in this day. Nategoteio omorigereri ase ritukereria rero ng'aki kumuiro komonene nekero ritang'ani omo kwamumanyire. Okomumanya ritang'ani ekero kwamumanyire omo otware omasikani gochia sare omo enchera nererio okorigereria omosubati kwakora gento kieke amaisa akogokia. Bono enchererio komoadimaya the same oadimaya oanchirane na enchireri yesa akorete gento kieke are omoeripi komuiro komonene ninki komuiro komonene nekero asubuguma bwago bigite kere gento kere ng'a yeso nere bwiri tang'ani nyuma y'ebinto binde bitarakora gento kieke bitaraba amang'ana ayo ise koyasoma 22 that is 12 ase egetabu gia kia that is oko mochakano mang'ana ayo no abekire bya abekire ase omosingi ring'ana rinde rio momoerio neri ntaete korisoma ase egesongo we fear God, we respect him, and we refer him because of his infinite wisdom. His unbelievable power and his amazing grace. No byabuaye grace. Fearing God involves submitting to his will and living for him. Na kibono kiare gotoreta ase kebungo kerie itokie kenene kiare goteba ng'aki here is the patience of the saints. Aiga no gento kikere oboremereria bwa begeni abakorete gento kieke bure okomosika nyasaye nekero okokora keria kere ogwanja kwa gento kieke kwayo omonyene na at the same time tari igorioka taite kubwati gento kera igegera okenyore nekero nande orendete amachikara rioe
anyasa anoko mwabona obonene bwa gento kieke bwaye ige nakunera niba kaseri tukomonyo murigereria kore kin nakunera rituko ria Jumatatu rikare gotanga komwa gento kieke obonene igo in other words anekero okomwa omosigete obwatetie amachikaye you are not forced kobwatia amachika nyasaye igo nigo okonyora obwatetie amachikaye na gokora kerikere ogwanja kwangu kwa Yesu Kristo igo ekebungu kerigeito kie mang'ana omotu naki kiare korwa esamari bono ya omonto omoirogete omonene naende okomoa obonene igegota ng'a here are those who keep the commands of God and the faith of Jesus no kwegena kwa gento kieke kwa Yesu Kristo in other words aba nabegeni babwateti chimbaratero chia Yesu Kristo na makoru abo are koreng'ana no gokora kwa Yesu Kristo ya mano kigima omosingi omuya kigima umanye tenda egento nasome progagoga kerokane ndara kwali bagani kiringa toko moiroka na toko moigwera nyasaye onye toramumanya ereningo encherende oikonyara kwa bokumanya onye asobo ikogwenso manyete mwarimu I know you are a retired teacher no yigira tware ngari skuru abana ngochora bari nganye no mwarimu amisi ole duty nasi matobokere mambe ningige kogera ntomo manyetere ninkiare ikwanyorire nasi monyorwege susuro na binde asenchirende na into asobo gimobwitu bo Kristo litangani pio tanyara kwa bago kumuigwera na kumuiruka oyore nyasaye kwanyara kwa bago kumanya mbiebono karibu sana elda asobo ni kabisa tosito kwa kwa no Malaysia Yohana 19:2 kibungu kia gatatu enda itoge some 19:2 kibungu kia gatatu kiruburuso kwiringaniri 19:2 kifungu kia gatatu so mango na obogima bwa kare na bwobo bakomanye aye nyasaye bwekene bweka na inde Yesu Kristo watumete amen no bogima bwa kare na bwobo iga bakomanya aye nyasaye bwekene bweka asenjirire nga nyasaye chinde nchiro na inde bamanye Yesu Kristo watumete na kinyasaye yanchetense wikakaru omwana oyo erinde muntu onde bwensi yokumwigenda tasira anyora obugima bwa kare na kare obwamate burase gati obwanjani bwa tata no bwomwana bwokwirwa ja gotogora sebibe erioto mobone nobu igarete tukubwata na segati eito nere na endo abaibirania risana isato ikamgukiaye ichira ariete chiakare kurwasi Jeremia bona chigwikerana dorango isana isato ikamgukikia gatana gatatu kono riese kamgukikia gatana gatatu omonene agukwana nga amatuko nsukurukare abana ba Israeli baye tuguchika kwa Nyasaye lakini bagatema sichinguri chiabo ndyanyarekana Nyasaye ikirengaki agoteba nga boikango njuriri chinchira moko kurendwa yongocha nsoime mbwata na manaye nsoime yao nkolike me yao nkoko bwogo kulinda soma ngubuna gukwa naiga abaiberania isana isatu tungu keki agatana gatatu ochese agateba nginga kingochiro na kinya sainigo akonyora na kinya sainigo akonyoro komocha ime yabo ekerago teba omone no tebireiga rora matuko ngochare ekeronda akorere abantu be nyumba ya Israeli na be nyumba ya Yuda okobwata nokoya okobwata noko tigokoba buna koria na akorete ne chisokoro chiabo aseri tukoriria nababwatete amachi amaboka nababwatete amaboka abo ase okobarusia korwa sense ya Misiri ekiagera ati bagenderete ase okobwatana kwane inche tinaba chanderete tinabe chanderete omonene otebire sikifungo giko memorisia naende omonene igagoteba iga okona koko bwatana ndakore n'aba Israeli nyuma ya matukaria nimbe kama chikane ase birengereri byabo niyari kase chingoro chiabo ime inche nimbe nyasaobo nabarabwo mbabe abantu bane kumina kemo paka 12 barabwo tibakorokerania kera omonto no mugisangioye gosekera omonto noyo mwabo ogoteba
endelea mpaka 10. mumanye omonene kiagera bonsi pi mbamanye inche korwa omoke mono goika omonene mono naki nimbabere obube bwabo nebibe byabo tinko binyora naende ekire 12 Bona banchwa elio omonto abwata amachika Nyasaye omonto otari nokobua omwana ororire iranga igarosire okobwatana asigaye gati yaito nere goetera ase omotori oito Yesu Kristo otwamoitebire n'omotori oito naende twaitebire ng'a ntosome ring'ana riaye toribuna totebi toribwatie igagocha ime yaito oriko gochika kwaye ime yaito ekera akurikire naende arosirie obomenyo bwaye ime yaito bono okere egento ekiororo kobwata ogochika kwa Nyasaye naende ase eng'encho arosie okobwatana okocha goetera ase enchiriri twamoita bomenya ime yaito agotokwigena kwaye kwigena oko kwaye kwabo kwigena gwaito okorinda ogochika kwa Nyasaye kwaye kwabo okorinda gwaito bono yamenya gotoka ng'abanto mbara ense ekoretera amang'ana amakong'u betantani korwa ase obwamatu bwabo na Nyasaye bamanya ko babaremereri ng'antu toraremereri buna twamoitebete nogochika kwaye buna atotebiri torabwate buna kore naende buna atoire okwigena kwaye na gwoka torabwate okwigena gokorwa ase kera ring'ana rikorwa ase omono Nyasaye nabo bagotoka abantu aba bagoja gotoka ase amatuko ya omoeri naende twarangerie twensi toba ase ekiombe kio twarangerie twensi mbiemona sana emambie bono enamba esimino erega gu ochidaika chingo chagatore basoma chi SMS chiago ne birengereri biago kubatikana na ase gitabu keria kia Matayo isano nemo etaditiringo tebekarenga tunyara ko batokorigia oburuti bwigoro alafu yananyara ko bakomentegwa wise kurigaria komenya obugima bwo komugokia Nyasaye anene korenga no muri lesson igare gotebanga eseigi erie yo mwerio bwense nigerabe erengete ebirengererio kema yuso bari sentoramo korengana na eseigi yechinga kicho mwerio nigerabe eseigi erio kende erengete ebirengererio encherende nyachieni nere no ware anyare ko bagodai bati birengererio bito nyare ko bigoso asensemo yae na Kristo nere no wara gutorangeria ase riogi riorora gotengana inu munyare ko mogoso ase ensemo yane timenye tibono anene ase obugimo nyare ko batokomenya ncheraki tokomenya obugima bwo komugokia Nyasaye omulisi ntagete totubore ng'aki torakore erito moe goetera ase okomenya gwaito erio tomenye obogima bokomoa Nyasaye gento kieke obonene a God obogima bobekire omosingi oyo orarari ase okoa Nyasaye obonene twarigereri korwa abo maega twateba ng'aki erio ekero omenyete obogima obo mboetaneti korenda amachika ekero omoirogete Nyasaye in other words nigo ore omonto omoirogete omonene ase gokora biri binde bionsi bitakeire okore buna omokristo kero togosoma ase egetabu kia Matayo isana ibere ekebungo gia 33 nkebwata amang'ana getabu nagani toyasoma omorisia 7:33 that is 6:33 6:33 ng'aki gegoteba Biblia encheno goteba iga korende ritang'anirigia oburuti bwa Nyasaye n'oboronge bwaye n'ebintu ebyo bionsi na momenterwe omoeri bwonsi ekero kwabwatiria amachika Nyasaye at the same time eri kororekana ng'a nobwate eri obogima bwago bororekane ng'a yo omosingi oyo ore inki gekogera totagete tomoiroke Nyasaye nekero twarigirie ritang'ani gento kieke uruti bwa Nyasaye this is the center yokomoiroka orori oyo inki gekogera tokomoiroka Nyasaye ntotagete rigesa rigiya ase omoeri bweyo that is why yare gotega eriko abanto abange ase ense abange mbare bakorigia bamanyu buya abande mbare bakorigia batware chinguru asense batwara onya n'oborayi that is wako igu bakora rigechi baminyokani gose n'echikote baminyokani chipara abande baminyokani abande mbare batagete bamanyikane ng'a nabwo abantu abate nengu ensengima bono ayebuno omokristo bono eri korokia ng'a nomoirogete Nyasaye naende obogima bwago lazima obogima bwago omosingi oyobe ase okomokorera gento kieke okonyora oboruti bwa
bwa kare na kare. And that is why mukwanera nga to fear God is to make him first in our lives. No komokora koba obwiri tangani asegendo kiek soboguma baito. Na kia kogera ngosome kebungo kere kia Baiberani 12 kebungo kia kabere. Tima tigo senwaga some. Kitabu kia Abaiberania. Yesu nigarabe obo gatagati bwoboguma baito amaisaito onsi nigarabe asoko mwagendo kiek no oponene bwaye soman Abaiberani rengo morisi Abaiberani yarenge 12 ekebungo gia kabere 12 ekefungo gia kabere kitabu kia Abaiberania 12 ekefungo gia kabere Biblia goteba aha na kurigereria Yesu omochaki no moikerania bukwegena waito libagali omogoko oyo begete bosibwaye akaremereria omosalaba na gochaya obosoku elio nigo ere nigo isaranse tense mwa ya borio yekerugo kyobonene Kenya sai iyi nigegotoa obosibore bwo gotebanga obogatagati bono bwo Kristo nekero okoigena kwago na kirigendo kiago gekoba asoko murigereria Yesu Kristo ase okwigena waito kubugate gendo kiek obogatagati kotaba torenga this is the center the epic of everything no na into tubugate ensoko ya gendo kiek yoke igonga ensoko yaito lazima bono elio toro kie okumuiro kukomonene rasme ebogatagati bwito gose ensoko yaito ebe Yesu Kristo bwekore ngaki omonyene usita tatinyasa and that is why singing chonda etomorisia amente gochiabo elia kero twabekire obogatagati obwito bono gatigati yaye soma Jeremiah 13:16 taiten korerabo elio umanya ko morisi agendra rigo chimutu egoteba ngaki kia Jeremiah irenganga morisia egia Jeremiah ekere Jeremiah yo ere Jeremiah that is 13:16 ngaki egoteba kia Jeremiah 13:16 aha 13:16 Biblia ya tokiro morisia 13:16 motogio monene nyasawino ritangani atarenta omusunte na inwe mogochwe amaguru ekero likoroba ase bitunwa ase ngakierie murabe mosemeretie konyora oborabu na onchoro oborabu obwo bobo mwamu na abokore bobe omusunte omonene 14:7 elaboration gaiten korera bwegere igo egente kanene nga ritangani Yesu Kristo nere gento kieke una tu asomire kebungekyo egoteba ngaki nga kiere goteba nga give glory to God to Lord your God before he causes darkness obo omusundo tarakora gento kieke otarasoa and that is why nakie kogere tokomo bonene bono nyasaye soma abutukure roro moiro kenyasaye na komotogi kiagera ensa yayo kugambia yaikire musasi mere oyotongete igoro na ense nenyancha nechisoko chama etoko mu iroka omonene na komo bonene esenge ekiagerere agotanga yako ensa yo kugambia yaikire ere nero oyo tengote igoro nensi in other words nere oburoso bwa ebinto byonsi ebireinse na igoro ase tokorete gento kiek tore na intu na mwanya bantu that is why tokotebigwa ase reason ntonga tomo gento kiek obonene at the same time ubuguma bwaito bobe oburoso bwaito gose ensoko yeito ebere Yesu Kristo oyoro mutori enakoresa Maria binte bibere gakogera nanyora ngibibwataine nazinyuko bitiges komuraria piamano sana. May the Lord bless you, may the Lord be kind and gracious to you. Happy Sabbath my beloved ones, be blessed and have a lovely enjoyable day. Asai na banjete ine ujumbe tuligetigeta kurende ujumbe ikire Aminga James korogeta SDA rio ndicho happy Sabbath abantu bobosi bonsi ba gesabakwa masaba nkwanerie abarisi abo biamono asingencho eleson engia ngatitu ya aria tutegotorarigereria asensemo ya Facebook torre ujumbe chino na kimanya leko mugotoma nariga rena kiakoro kwa Facebook yes
Albert Kirera agotanga watching live kurugonga umaliba agotebanga abaibori baye amona Telford Omari, Team Silent, Team Calls and all Christians of Vigogo Central Church. Paswa imeya Margaret Lesson emambia bono Matiangi Omondo agotebanera no arime yumoroberio Isaboke Thomas Kurudagoreti South. Happy Sabbath day to all family members. Sengerabu Machoge churches like Kabiria SDA, Yamanyara Matagaro SDA Church, Kimai Nyabiotogo South Sengera. Happy Sabbath Munyarkomo Senwa abegombia mana singincho ye lesson engia. Happy Sabbath agorunga balinzo igo uruchi semo kia Nairobi Embakasi agotabanga no are ime yomoroberio anena magiri lesson. Laban Onami, happy Sabbath from United States of America. Mbiyamana sana, Mochokoro Osure, congratulations. Ndizi TV, asa magire lesson amaya. Ntoke nitako batogo semigwa. Agotabanga a top scheme, noole ime yomoroberio. Koru Aborabu, Nyamira County, Chebingombe. Agotabana wakilisha so, oya koro kwa nga Edwin Machabe. Agotanga amaiga and achire Fred Nyandie Kamusima, Super Susan Mirambo, Gertrude Sabure, Joshua Onsongo, amana bantobosi, Chebingombe Centro, akotebanga no are ime ya eleso na magoli no ninyaro cheka iga. Ase obwenge mbiyamana singijo sange kerengeri kiago amona intutu tora agenda somo timoka kika to kwera na mana balisi ngo sotora sensemo yo moelio. Elinde tunyare ko bato ko ligeria eleson anene ensameli tigarete elinde na tunyare ko bato ko libaga yokurwa ekerengeri kiago amo 912 ekwera wanjambe kigante kekera umulisia. Okay. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Kubwatekana n'ubumanyi bwaitu bwonge asamangana yichisemiye aiga Potters Haven nigo tumanyitekeliya yibumu mwiburi otagete ase skuru iliyo mwana wagosoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia baisaine babwatu bumanyi bwigoro rivaga risaine liyo kugoseria na bwigo lyaboroki wabakorara ekerobarosire chigali chobosombi amachama ya yokunywa na boigonko bwate tole umurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja 2 torikere email ase pottershaven@gmail.com gosoto akere sime ase namba 992 isateyemo isanonemoibire isano inye gose 992 ibereyemo kianda isano isanoneibire isano. Potters Haven, the foundation of knowledge. Omurigereria bwa television ya chinga kichiri kwa beri gukukanya buno nigo chekiranire egetese nikiyo nambeye mu GTV ya Ndizi TV nigo kirinjira guchasore roadshow yoko nigeria riro bari gushi nigelayire nigo turaikasore iyo tokoma nyigo rujemero birijeito abaraye ba Ndizi TV nabo igumerane n'ababwatani baito bubuntorya tutari kweba abanyangero baito iyo twese musekigima chitarikiye mirongo ibiri n'isano nemo chumutinyukane umwakoyo nigo turacyakiri kurwesemo ya nyokoe togindi marani miruka Nyamire Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo daraja moja tukorere kabito iranda boat yumushukisi neri tukori kubwatya chitarikiye mirongo ibiri n'isano n'ibiri nigo turacyakire ime yumushukisi ensemo ya daraja 2 Suneka Mwinkwa Itumbe Ogembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Nomuelioye tukurira imiyumu cy'ubuzungu esokie amatuka yabere wemanye wegokie nagusangana Ndizi TV ubwensu bw'umugusi. Esukuru
yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mbabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibas CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Weekend yatabwati umurubiri urumba tari weekend nakuboje muzi abantu bonse piko batabina generation nambemo eshoe mu kabisa eshoe ya rumba kitoko mwana tambe Yesu bakakata yena niye bashapate basalela bakakasete iyo kumanya iguru y'ikigaro cya rumba ababugi baye asebaruete kiriye bagotera nayanda mange jeba mwenyewe wayo na manyomo na muzikio agano tukutura chipanda awa tuabina rumba okuri miziki yakala na kuri esikeme bo igisukuru Urumba chilingala chizilizopendwa tuwabugichi ohangla tuwabugie misiki yonsi yakare mono ye chinga kichilime sikibuneli yabo Franco Luambo Makiadi oyine tomanyete mono orenge umusacha ase abali bacage tumusiki urumba no tujitwamanya ko rugagu abantu buna babo tabule buna Kenya babo Daudi Kabaka emesikie menge myanso mesikie kelero ya rumba na kwelingala na pen yuspebyo kurukubulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tubizi kumocha kwa batemwesi pe inyorangani kulia Jumamosi chiza nisa nebenenusu totiria mabelera tokina mabelera kila litiko rumba imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbiamono sana magayo kurwa ase chiduka bono tuiranire na inde asa magiro ye lesson emambia ya bono asukala ko batu kuona yo kumuiroka omonene nabo igotwara osemeri boito anene engane nene tonyara ko batu kuonera gago nyumutanya ko bago kumuiroka Nyasaye na komotogia lazima onyara ko bago kumanya Nyasaye paire ningo asobwenge twanyara Nyasaye nere ore omotongi nobone siko go kumuiranira asenge njito ko moriko organizing nere ore omotongi nainde anene omochaki no mukori bo kwegena goito emambia ya bono taragenda so mutemo ko morisia ngogwate engana kware kobeka anene asi obwere kanare ukwana igiri ngana ryo komwanya sawa banene nario ria mangana ayo muri motegereri ucyutware kinse cyao rigeri gitabia Samuel yeritangani ucyakire kunguki egesiri ya kandiki ya gatano ni gatano limo ekorokinga abana ba Israeli bagakore ibibasozi banyasari yes aba muraba area karo abaisi abafilisti bate kurwane se bakaburiye sanduki ya machiko yo monene bakayira asisi kurete singe njibi byabo
bakarwandu gwesigi bakabugwa ainde bakauwe sanduku y'omunene ababirisi bakagoka sana bagatanga Nyasaye kiabo kiabwire Nyasaye ya Israeli bakabugulie sanduku yabo y'omunene y'amachiko bakayaira ase kari yabo ase babwate Nyasaye babachite kurukudagoni ekero bayebeko mambi yae bagoja bakanyaise sanduku y'dagoni yagulense na ebegete erigerete sanduku y'omunene gusasima bakateba nandi tatoyeirani nandi bakoirania itukoria kabedagoni ekabunsi ekabuni kumutwe n'amaboko keregende kabegete busa bona Nyasaye akamuguchaka gukora ibikonororo akareta amarwaire magumba ataikwera imikino etano yari bayirusi omukiyo bayiro yonde abantu bagende buno omukiyo yaruswa yaki amagumba agukyo amarwaire abo ikaborora semitinye etano ebere n'abantu bari amini bakamanya goikera ngasa matukaye sanduki yaberere gaigaso turi twanyorira obokong'o bonene ikitorakore bakaminyoka asa bakuani babo bakabatebia emichando yabeiro egekora kurwa sekuru chia sana n'emichando yoke komenteka abakuani abo babo ekero barigiriri bari emichando yiga origirige sirki ya gatano arimo kumukie kiritanga ni boikiki ya gatano igo bate abate banga ando sise gukine emichando ingitogo kora somange kumukie kia gatatu akia bakuani bakwirania abakuani baba Kristi bakwiraniria abantu babo neki bago chikokora barorire nga esanduki ya Nyasaye na Nyasaye bwa bayisiri Nyasaye urikingu kirikinene oikiro mukia gatano Samuel eritangani sana mo kumukie kia gatatu boikikia gatano barabo bakabairanĩria onye mũkũirania sanduku iyo ya Nyasaye bwa Baisiraeli timo baisa kũyirania bosa etari ne biegwa oika momorwere okorwegwa asing'encho yokomocha elio namo wene naende monyare komanyanga na aseki omonene agenderete kuba egesusuro boro karatira ugu mwanya mũkũirania sanduku ya Nyasaye bwa Baisiraeli mũkũyirania bosa goikege ne biewe ekora mwakore toko macha mũkũirania bo diori mugweni we bakaboria ine okorwegwa okwo wokomocha ngoroki torairanie asomonene barabo bakabairaniria emegwekano etano ya magumba na etano yechimbeba yonsi eroiserie korwa ase taabu moire emegwekano ereng'aine n'omubaro bw'abagambi b'Abafilisti ekiagera amakwayo nigo abete igoro gosabete igoro asemore mwensi na igoro ase abanene baino boigo oikamorosie emegwekano y'amagumba naye chimbeba ebyo chimbaba gose chimbeba ebyo bigosaria ense yaino elio motogie Nyasaye bwa Baisiraeli ande nabo arakore emechando yaino ebe emegusu asemore na ase Nyasaye cheino na ase ense yaino igo bate runga asing'encho mwamachete igo babwata abagambi batano bamanya korosia emegwekano ya magumba erosi korwa ase etahabu barosia emegwekano etano emegwekano ya echimbeba ererwete ase etahabu bamanya korikia enchera bakwirania sanduku eye naende bateng'a momo bonene momo amasikani momo bonene Nyasaye bwa Baisiraeli rioria ande mwaberwe naende mugwene korwa samarwere aba bagukwana n'abakuani bagusasima Nyasaye chinde batigene Nyasaye ore iguru lakini bakire kurigire bajenga Nyasaye bwa Baisiraeli Nyasaye ubwo tubugweze gokomo bonene no gusarenda kirigende solo atebe ngata ikende nkiyo maite baka esanduku iri bairite bagweta nga bairire babwire bakasarenda bonene bwabo bakareta ase Nyasaye bwa Baisiraeli bakamwa nande batema mwa masikani nande muburu kwa biru kwa macha ebebyeino nande karo mwaburu ko bakwe macha ebebyeino erinde mweke yasobosubwa emomwaye bakesi kono bonene abanchwa asubu mabwitu ntu abatwa boyibu igotoko mwa masikani
no bonene ase ekitokoria ekitokonywa na ekitogokora abakorintiritang'ani 10 ekong'okiaye kia 31 amagima maitu tomenya amagima ara amachenu tutaikubwatana na bibindi byonsi twirwe gekoera emibiri yaitu na ekari ya nyasaye enchenu arosirie roho bono asaya twakorire okwegena okutobwate igogotokora koba ababuya amanere obwamate mboro obonene mono ase gati ering'ana twigemete na ogokora gwaitu biro beri ritang'ani ya Yohana isane keng'okia egia kane omosumo nyasaye agotworoki ng'anga kitogokora toba ababuya kuria ari twasoma ng'a nao baremereria bwabachenu bari babwatete amachika nyasaye naende bakaba nokwegena kwa Yesu Kristo nkio kwegena okogotokorera tasomerengo Yohana liruberia Yohana itang'ani sano kera oyo iboirwe na nyasaye niga kubwense na ukona kukubwa kora bwense okwegena gwaitu kera oyo iboirwe na nyasaye igakobwense naona okubwa bwense kore gendoki okubwa kora okubwa kora ng'aikore okwegena gwaitu abanchwa ekeruto kwigena kera ring'ana rikurwasomana ne kurwasomana nyasaye igagotokora koba abagwi amonere egekora kwigena gukubwa n'okwaye agotoa buna ekeegwa oyo goto ekeegwa ikiga Kristo Yesu abaibirani isana ibere ekang'okia ekia 25 egotwarokera ng'ekero twachire asare somango abaibirani eki isana ibere sana na ibere kifungo kia 25 ibere sana na ibere kifungo gia 15 ebibia goteba kera abe omokwani 15 25 isana ibere kumukia 25 asa iyo nare nokobua wogo wokobaturi kegima abo bagochase nyasaye gwetera asare ekiagera ni igare moyo gutambe ase okobasabera egenta omurikio yatubika ng'a Kristo Yesu ngaragia sekero kia mabera nyasaye akonya gutosabira kutogocha asare igagutotoria pi agotokugo komenya buna abana ba nyasaye pi naendere n'omukwani ochieta asekero gia tata iguru abaibirani yinye kanguke 14 goika 15 kamo obweta amatemu akirengencho otokogenda asare tokoenda ase omukwani oikaransta asekero gia tata nyasaye otemetu asikere inchira akabwokera ogotemwa bono gotugoika asare yagotwabera otosibia otochena naenda otokobwa gwokoba abana bomonene nyasaye yabono sana emambia yabonekera togenda tokoba tokorigereria amagire lesson gagite omuriso nyande koba ko yabeka aseriboa elimogago beka tigarete chinkeiga turarigereria ngo gati amaburi ali mugenda tokoba kubori igana kurunga Cynthia Komboka happy Sabbath watching live kuruchisa mu Nairobi Evans Juma kuruachisa mu chirichia doa Qatar agotabanga abarisi mbia mara singije magire amayako muranche nkonya ngori boria dire aseri tukoria Tuesday munyara koba mukorira ndia century boikirano Tuesday Egitabu kia Filipi inye isano na ibere gusisana na isato egotebanga omwerio baminto onsi ayari yekene onsi ayari yogosika onsi asari yoborabu onsi ayagwenete wanchwa onsi ayagukwanwa buya koborabe obuya bonde bwonsi ose ogotogigwa aya onsi yarengererie ine ibori karigaiga naki turegere gokora keria Paulo agototebia iga tasome kebungo ekigia bai Filipi yes inye kebungo kia 8 na kia rifai tago kitima tinga ki na kitwasomire nga finally brethren na kiwasoma kiare goteba nga whether things are true, whether things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of
good report. If there is any feature, and if there is anything, Yes. precise word. In other words, again, that agete ko koreta riswaria koboria, ng'aki Paulo agokora gento kie kase kegusi naki Paulo gokora kiria Paulo agoteria ase kebungeke aigane kero tubigete ntwakwana mang'ana ayo. When you have God centered life, kero boguma bwago bubekire umusingi ora ase Yesu Kristo nigo bogogokonya gokora gento kieke koanya sao obonene. And this is what ekenakie gotoegeri komenye ke Paulo agototebiararia igaiga na kigekogera twasome kebungu kerie ito kiarenge kia mang'ana omutwe Revelation that is 14 verse 12. Mbarabia babako mwanya sao bonene mbari barabege abegenia the saints igonga. If you are not a saint nekobera kongu gokori kekere gento kieke onya torabwate nande amachika gento kieke anyasai. Remember we ntwasoma mang'ana I don't want because yechinga kinebinde gera maswari ni mate na mange elio ababa muirogete Yesu Kristo na ubara nyare gokora eke Paulo agokora gento kieke agotepa Paulo muntu kiorenge kero korigereri Paulo goikera gokwana iga nese ng'encha nyoriro ogwanchero n'obuya bwa Nyasaye nera abeiro yomo bwabara biaba bwabegeni ba Yesu Kristo na kigekogera bono iga nera agotenena gokora ekekere obogima bwaye bogotenena asoko wa Nyasaye obonene. Yamono sana. So obwa kabisa. Kefu eriko burioko asaba kolonje saisatu kumokie kiritangani osome kiritangani uri ne giya kabiri giya kabiri ose giya kane yabatenga asinge njumu abukigwe amona Kristo beka chinkoro chino ose birengere rwin emyoyo yaina ari guru ase Kristo ikaranse sasa okobogwo kuri watata Nyasaye beke birengere rwin ase bintu birengoro tajya ase bintu birasensei egekora mwakure n'obugima bwaino bono nigo bobisigete na Kristo imeya Nyasaye. Amen. Igo ng'akitorakore okobeka ebirengere byaito ari iguru ekinero lichibu Yamono sana Ruben Okemwa kurujisa mochirije USA goteba nonde meyomoroberio Evalin was Elvin Kireki kurujisa mochiria chia mosobeti agoteba nonde imeyomoroberio mboleria barisi ningigekogera nonye magayo koegwa chire chichio kubwa ebibe ekonyarekana nainde tokugwa ase bibe litukaserinde moisi ngagote no gutegena Nyasaye katebetia Abrahamu akamatebinga ningo korobe gisakukere nene n'abantu bao igo barabe buno mokenyo nyanja akamwentetere yemo yuka naenda amenye gucha ase omochaka ne 22 abonga Abraham naonda amanene ing'omwanu oyomo naenda oyomo bweka omwana bwanchite omuriro murweke ngwanso kutino maneno moete naende roma tebi karui bona Abraham akigena nga ekene bunante bitinga nankore ko bike egesa kukireke ngoitera so mwanu imurweke ngwanso naina bara amabukie anda mokore gesa kukire ndaite ko Abraham kereke na Nyasaye na ikereti igoko gwoito goko baso gutegena egento kende kiekogera riburi eriegere toirane rinke ekogera bono rindi totari konyara gotenena buna begenia James yeye mwekebungo gia 13 lakini ndaita usome 10 na Yakobo tosome kebungo gia 14 egesongo nditanya gosoma egere but ndaita egesongo kiare kobeka bia but each person is tempted when they are dragged away by their own evil desire and enticed okogani gwaito kuri gento kieke okobe na kugokogera bono tutari kunyara gutenena muna mwanya bantu gokora kintu kieke ogwanja kwa Nyasaye so mebunge bi they have amang'ana ingiranirie ng'a saa zingine ndire togote mwate banga Nyasaye gokora kintu kieke God does not actually amang'ana ino ira ne iriabo because sometimes ndire na into to kwera mio bokora
yana ki twaigwero kugania waito twatiga ukugani kwangu kwa Nyasaye. ese ng'encho tutasentedi no erieta tigago tutabegeti uboroso bwaito ase ensokeye ya Yesu Kristo. Pia mwana sana Josephat Machane kulisa mchana Nairobi akataba niko ndani nazidi kubarikiwa. Mwalimu Richard Mwancha omo principal Nyabiosi SDA secondary school agoteba nimebarikiwa sana. Aseli tukondirega igandoche akoboria litkoli yakabere sense moyo muligali agotanga timoiroka naki amangana Yesu aliago sale gukwana timoiroka abagwito mubere abatanyare goita omoyo kubwa omoiroke oyo nyanyare goita byonse goito mubere na omoyo ikirokende amangana naki agonyara ko bagotwa esegeto asuboguma gwito bwa bakristo Mwalimu Richard Mwancha yatoligire liga abantu mbali bakure omontago araito montakwe ekero omonto ori akurita bwati chinguru aramoboki toririe kesikere live kia omonto kurukula saro saro na akwete lakini Yesu akoroke ngana bwati okobwobokia pono omonto kara mwiro komonene Nyasaye abantu bache nomoro banache obogima bwaye koruo oyo rensoko yokubukiwo akomubukia ase gitabu kirikia Yohana 11 agatenga inche ninche okubukiwa naende obogima wakanekania bono gotwairokire oyo orokubuki n'obogima gotwarende obogima ekara twairoko oyo goita omubere bwoko otaite otabukie gotwasirie obogima. Pia mwana sana Arosi Nyamoita nolio chitegaiga akara atarera angageteri bagalia Malaysia na niko ndani ya Malaysia ase eleson engia akuboria ina kigo sataranya ko batogo tenena na koeresa bali bataranya ko baba kumwegena Nyasaye tingali go interpret ya sente na ketoranyara ko batugutinena na ko batebya kumuiroka omonene na barabanya ko bakwegena muri sinde geto uliranira sinjira kwa aso bwenge mboringa ki inki geko gara to kumuiroka omonene at the hand into asoma iganga ekero kwa muirokiro omonene enge egutwa nekorete gento kieke nerororo yoboguma bwakare nakare and that is why tokumuirokororio o Yesu Kristo mone egekogerere na to enande engere yoboguma bwakare nakare ekikiare nga revelation na ase ekebungongere asoma kerikia Ecclesiastes fear God and keep his commandments for this is man's whole na kekere ase mwanya abantu bonsi na kitobweneta gokora gento kieke gokora muna mwanya abantu igo na kibika so bwenga idiri nto wantu mulisia ndoche na bwate gento Paulo no mwiti urenge tamanyete ekera mwita ba Yesu Kristo akamenya obugima bukomoimokirira iguru bono kago chandu ase obugima bwa Yesu kago kuiria abantu yakugobora obugima bwaye buna Nyasaye mokonye kuna aringi kibago nande na mangana ya ara amokonye nere buna koreta ara ange to igenda abantu to kora to gitwa batebia somonwa lakini banyona ndinga ebikorwa na gotokonya enjira yokora okubika mangana ya bia noko yamenyera kukwerera abantu baro rubyo bwa Nyasaye bwa gokonye nalitora yabigeri bia bakorora aya Nyasaye akorira sobuma bwao na ndiko batebia na barabo bagwitana pia mwana sana Joseph Musinga chisemo cha Nairobi nazidi kubarikiwa Binex nalega kwa Joseph Nyagaka awataba niko ndani ningene takawengo sene wa asama igerio ye lesson abuga Samuel kuruchisa mu chirikia USA nere na wago tebanga noare imeya omorable Victor obuba nere kuruchisa mu cha Nairobi awataba nimebarikiwa mboreri yango ase ensemo yo mwere lesson iyale kuonera igoro ya obubui bo okomanuka ine mpinto ki akuborenga mpinto binde mpire ororo tuganete konyara kwabato kubibua asobuguma bwito gwetanyi bibe muri sia senjere bwango kabisa ngakitana libolira bali moyo ekaro tu abuire bintu byonse lebe bito kubibua kwetera ase keraringana likurwa somo Yesu Kristo kulimenyera ekero Yesu akita sense Yesu buria 40 igere kungokie kia gatano alimo
orore buna akoreta agaja kubwa ase obwango kabisa gitabu Emerongo ene, ya Zaburi emerongo ene tungo giasta wiki kia nani Bibilia gotebaiga ebing'wanso na ebiregwa ikuwa biganiti tobiganetie korende amato ane kwayatinoire ebing'wanso by'ogosambwa n'ebie bibe tobiganetie erio ngateba rigereria nachire ase ebuku nigo erikiraya ngwenerete gokora ng'endere aye Nyasaye one ninganetie ngore ogwanja kwao amachikao nigo are ase engoro yane ime bono aye Nyasaye nachire gokora ogwanja kwa amachikao gara ase enkoro yane ime bono nje mwanya bantu ng'aki ngokora Zaburi 119 fungu lake la 11 ukure roho etoe ng'aki turabike ng'aki ngokora Kitabu ya Zaburi Saburi iko 119 mia na ikumi kiandike ngugie ya 11 119 119:11. Yemono tojenga na ikiroro bono good 119:11 good haya Biblia gotabanga nagachire ring'ana riawa ase engoro yane ime ng'a tinkora ebibe asore na agakire ring'ana riao ase enkoro yane ime erinde tinkora bibe asore abagwi bonsi pi bobogima oboiga nebibe bakobwa ring'ana ria Nyasaye rikobekwa ase enkoro riria omonto atagete gochi gokora ebiria amateng'ike nekebe koranjana n'omwana wa Nyasaye tokoribeka tokoba ababuya monene igo negente ekemo ebibe okobwa ebibe endurande kinde nkeiyo umanyete yarotanga okobwa ose obobwi ase gitabu kerigio komanuka kitwanyare kwa tokorwania amane biri twatanga esegiere mutito nesegie bibe ikatranyare kwa tokoyebwa twanyare ko batokobarerwa obumaya pia bana sana singe nchio gosange birenge bya mwana ntendo chiesa mechine kinge kurende chinsana chire chiasukire kegima pia bana singe nchio mabori yago nabo igo omochango go kwanekanga kwanyara kwa gukurwa ebirengera bya okorengana na maigere lesson yo kumuiroka na komubaka omonene oitase litukweli umorisia imanyetienga nawe omwario kira tugusieka I want to say ntaite koteba ng'a rero twegira mang'ana manene ng'aki tokumuiroka omonene na intubu nabegenwa ni intu togotebwa tumuiroka omonene na komobu banene bwaye na ninki egotokora tuiroka omonene nekero tokumuiroka na kusika machikaye kero kwabwatira machikaye igo kwagwire ebibe na at the same time no gwanja kwa Nyasaye kero yesare oboroso bwa okwegena kwago in other words tego kobera konguno mwegenia erigokora kerikero gwanja kwa Nyasaye tiga Nyasaye baseni ase sabato ya rero tukari gosasimare victory at the same time tokwebanga ng'aki toko enyo minteren ereni comes from Kemerari entanda and I know chianti chia chiri victoriari bari entanda igurari nyang'ena ng'eni also want to say pole and Nyasaye na ruo bore meweke pia mono sana mulisia kwana engwana gago mwali kira tugusika tutangania to kumwire Nyasaye ngambia muno asamba ngana maya tuigi ngosabira abategereri ba mintunga Nyasaye to bubwige ko bubino bwaye no bubwiye bwogoje gwetera so kwigena no kwigena muturi tu Yesu Kristo aseri tukolia rero nkogenda asubwate crusade ase district ya Wachaki ase kanise kumikia bugoni ekare gochimumbu fogerako rio siri na ino asoko sasi makoino otosabere na itu aseme moto okorero mana pia mono pegima abalisia singa chokora chinga kichino kwanika mwanyala kwa mugaga ase chinsa chiboneta twasangire amange igura magere lesson na mangana devotion Nesaba kone kimogosoka gochia sobo koleri anyala ko batangana ase onsi kuba mono mbia mono nayo monchu murigire sokwera chinga kichia kwenekia akonyenda ko gosanga amona intu asomoro biri bwansu bya sabato nyirangura nanda sentunda ya gatatu ase chikoya na matera muna chikoya chitugenda to bachiko mubaka omonene oito igoto skare abalisi na bunte getenda bwato ka iga chide ikabirisa tuiga ngwera nande asinjire bwikirano umurisa tugungera mono gosaba tusabe Nyasaye tata na indase mambie tuachira sori na abana bawo ana butubusoka sengi njutura abanyabibi
kurenda sinkoro chitu imichi abana mogoko ng'ato ikororo bari bugwitire ibibitu watuturi gwetera asubia bugutuka somuturi Yesu Kristo ritukiria rero ruguseseri bukia sabana bao bonse bagotegera ringana riao na bari batarakumanya kuranjo bakunikera oyo omegeko aro kwanja kwao kuringa kero oyo muitatu rike na inda ikasika yego twabekire nsi yitu ya Kenya n'ikinsi cyose cy'ensasa amabokao n'abana babo bukwige na bakurukwa abakristo asensengima otokonye kwamenya ubugomo burako bake na kubusaba bwitu beteresire tere ya Kristo Yesu muturia. Amen. Yemono sana twabaganairie amaya kira mukwenda usasimanya saba konye asekera lituko. Amen.